Can da l'ostia. No te te vergogni mia? Bueo. Iera bona? Bona da gnente. A ti xe anca uno delicato, però, fa e tete de a regina. E ti no te sè gnente ora. Go rason? Gnente de gnente. Ah. Gnente. Gnente. Sito sicuro? No te vien a mente gnente? Sbandio, va bon, iera za capità. Iera za capità, te disi. Al luni, al miodì e anca a sera, al marti, al mercore, anca a zobia, a sera de venare e anca al sabo e a domenega a miodì. Varda, mi a no so gnanca cosa dirte, ostia. Quei come ti a no i voemo gnanca vedare. Gheto presente co voialtri a ciapè un poro poeastro e co a xe ora, pum! Eco, cusì ve faria mi a voialtri magnaseadi. Gheto capìo, imbatonìo che no te si altro? Ma parché? Caro el me ciupecacarogne, chi a semo tuti vegani, capisito? No. Ah, puito diavolo can. E ora vegano a saria uno che no magna gnente. Gnente, capìo, che vegna da bestie, animai. Solo fruta e verdura, capisito? Imbatonìo che no te si altro, diavolo can. N'altro de bon, ecolo. Bongiorno. E ora, a ghemo finìa de contarghe e storie de l'orso al me cliente? Sentate zo, tranquilo, avocato. A se ciacoeava. E de cosa se ciacoeava? Ah, gnente, a se parla del tempo. Fora ghe xe el soe. Invese a piove a sece roverse. Ah, sì, sì, me imagino. Un bel slavaion. Par mi a xe colpa de quei che magna carne. Podaria anca esare che so un colpo de man se fa na querela. Tuti e du de s-ciapo dei magnasparagne, chi a me sa che no ghin vo pi fora. Digo ben? Anca masa, difisie discorare co un vegano. Ma vegano a saria? Signore, manda zo pan che saladi ghe n'à bisogno.